Aku duduk sendiri di sudut malam yang hening, menatap langit yang tak lagi bersahabat. Ada jeda panjang di antara detik-detik yang berlalu, seolah waktu ikut membeku bersamaku. Kau pergi, membawa rindu yang belum sempat usai, meninggalkan hati yang kini kosong tak berpenghuni. Katamu, ini untuk masa depan kita. Katamu, jarak hanya ujian kecil untuk cinta yang besar. Tapi mengapa dada ini sesak? Seakan kau membawa separuh napasku pergi bersamamu. Aku mencoba tegar, tersenyum di depan dunia, seolah tak ada yang hilang. Namun, di balik senyum itu, ada tangis yang tak pernah sempat tumpah. Malam-malam terasa lebih panjang, angin pun terasa lebih dingin. Aku merindumu dengan caraku yang diam-diam patah. Entah sampai kapan aku kuat menunggu. Entah sampai kapan rindu ini bisa kutahan. Aku takut, pada akhirnya, kau terbiasa tanpa aku. Sementara aku masih terjebak dalam bayanganmu. Pergilah, jika itu membuatmu bahagia. Tapi jangan lupa, di sini ada hati yang tetap menunggu, walau perlahan hancur oleh waktu. Semenjak kau pergi merantau, aku menunggumu dalam sunyi yang tak bertepi. Tak ada lagi kabar, tak ada lagi sapaan, seolah aku hanyalah bayang-bayang yang kau tinggalkan di belakang. Malam-malamku kini dipenuhi tanya, apakah rinduku masih kau simpan di sudut hatimu? Ataukah telah kau gantikan dengan gadis kota yang lebih menawan, yang setiap hari kau jumpai dengan senyum manis dan tutur lembut yang menggoda? Aku takut jika hatimu berubah. Takut jika kau lupa, ada hati yang selalu menunggumu pulang. Aku galau, semakin galau setiap harinya, menanti kabar yang entah kapan datangnya. Karena cinta yang bertepuk sebelah tangan lebih menyakitkan daripada sekadar perpisahan. Semenjak kau pergi merantau, kau hilang tanpa kabar. Aku di sini menunggu dalam sepi yang menyiksa. Hatiku hancur setiap malam. Aku takut kau berubah, takut kau tergoda gadis kota yang lebih menawan, lebih segalanya dariku. Apa rinduku tak cukup kuat menahanku di hatimu? Apa cintaku terlalu kecil dibanding dunia barumu? Dengar aku memang hilang kabar, tapi bukan karena hatiku goyah. Banyak wanita di kota ini, ya, cantik, ramah, menggoda, tapi hatiku tak bergeming, tak sedikit pun tergerak. Aku di sini berjuang mati-matian, bukan untuk kesenanganku sendiri, tapi demi kita. Aku sibuk menata masa depan, agar saat aku pulang nanti, aku bukan hanya lelaki yang kau tunggu, tapi lelaki yang siap meminangmu, menjadikanmu ratu di rumah kita nanti. Kesabaranku sedang diuji, begitu juga kesetiaanmu. Aku akan menunggu, asal kau benar pulang untukku. Beginilah rasanya, terjebak di antara penantian yang tak pasti, dan desakan kenyataan yang kian menghimpit. Aku masih setia menunggumu, meski tak ada kabar yang pasti dari seberang sana. Katamu, sabar saja, semua butuh proses. Tapi, di sini, orang tuaku mulai gelisah. Mereka ingin aku segera menikah, ingin segera punya seorang menantu. Setiap hari, kata-kata itu terus menghujam. Kapan kau menikah? Kami sudah menyiapkan jodoh yang baik untukmu. Aku hanya bisa tersenyum hambar, pura-pura kuat, seakan hatiku tak tercabik. Padahal, di dalam dada ini, ada pertempuran hebat antara rasa setia dan tekanan keluarga. Aku ingin menunggumu, sungguh. Aku masih percaya pada janji yang kau ucapkan sebelum kau pergi merantau. Tapi,
Berapa lama lagi aku harus menanti tanpa kepastian? Kadang aku bertanya pada diri sendiri, apakah aku terlalu bodoh menggantungkan harapanku padamu? Sementara kau di sana, mungkin sudah terbiasa tanpa aku. Aku semakin tersudut. Pilihan itu makin mendesak. Menjadi anak baik yang menurut orang tua, atau tetap buta menunggu cinta yang entah kapan pulang. Andai kau tahu, hatiku lelah. Menanti itu sudah cukup menyakitkan. Apalagi kini, aku dihadapkan pada kenyataan yang lebih pahit. Bisa saja aku akan bersanding dengan orang lain, bukan karena aku tak setia, tapi karena aku kalah oleh keadaan. Lucu ya, hidup selalu punya cara tak terduga untuk menyembuhkan luka. Dulu aku merasa segalanya sudah berakhir. Penantianku sia-sia, cintaku kandas di tengah jalan. Kau pergi, terpesona oleh wanita di rantau sana, meninggalkan aku yang kau biarkan terpuruk dalam kesedihan. Tapi, tanpa kusangka, di tengah kehancuran itu, ada satu sosok yang diam-diam memperhatikanku sejak dulu, sahabat karibmu sendiri. Dia yang dulu berjuang bersamamu, yang sama-sama merantau, kini sudah lebih dulu berhasil di kampung halaman. Diam-diam, ternyata hatinya sudah lama tertambat padaku. Tapi karena kau sahabatnya, ia memilih untuk diam dan mengalah, memendam rasa yang selama ini dia kubur dalam-dalam. Kini, saat kau telah pergi jauh, saat hatiku hancur karena lukamu, dia datang, pelan, tanpa memaksa, dengan ketulusan yang sederhana. Dia tak menjanjikan dunia, tak banyak berkata manis, tapi setiap kehadirannya mampu mengobati luka yang kau torehkan begitu dalam. Dia mengajakku tersenyum lagi, menunjukkan bahwa cinta tak melulu tentang siapa yang datang pertama, tapi tentang siapa yang benar-benar bertahan. Ternyata, tak semua kisah yang diawali dengan kesia-siaan berakhir pahit. Ada kisah manis yang diam-diam menunggu di ujung jalan luka ini, dan kini aku sadar. Kadang, cinta sejati bukan tentang orang yang kau tunggu mati-matian, tapi tentang dia yang tetap tinggal, meski tak pernah kau minta. Dan pada akhirnya, langit pun kembali cerah setelah hujan panjang yang menyelimuti hatiku. Luka yang dulu kau torehkan perlahan mengering, digantikan oleh ketenangan yang tak pernah kuduga sebelumnya. Bukan darimu, bukan dari cinta yang kutunggu bertahun-tahun, tapi dari sahabatmu sendiri, seseorang yang ternyata diam-diam menyimpan rasa, dan kini menjadi takdir yang indah untukku. Orang tuaku tak lagi mengeluh soal penantian yang tak pasti. Wajah mereka kini berseri, ada senyum yang tak henti mereka syukuri. Karena pria yang kini duduk di sampingku, yang menuntunku dalam doa, bukan hanya sahabatmu, tapi juga pria pilihan mereka. Lelaki yang tak hanya mencintaiku, tapi juga mencintai keluargaku dengan penuh hormat. Mereka berkata, ini baru jodoh yang jelas, yang hadir dengan ketulusan dan tanggung jawab, bukan hanya janji tanpa bukti. Dan aku kini tenang. Aku tak lagi bertanya-tanya tentang siapa yang benar-benar untukku. Karena ternyata, Allah menyimpan jawaban yang lebih indah dari segala yang kupinta. Imam yang tak hanya mendampingi di dunia, tapi juga mengajakku menuju surga. Terima kasih untuk kisah sakit yang dulu pernah ada. Karena tanpanya, aku tak akan tahu rasanya disembuhkan oleh cinta yang sesungguhnya. Kini, aku berdiri di pelaminan, dengan sahabatmu sebagai imamku. Dan kau, hanyalah bagian dari masa lalu yang mengajarkanku arti menghargai cinta yang nyata. Kisah ini ternyata lebih dalam dari yang kukira. Hari itu kau pulang kampung, dan untuk pertama kalinya sejak perpisahan kita, kau bicara jujur, dari hati yang paling dalam. Kau ceritakan sesuatu yang tak pernah ku tahu, tentang cinta yang sejak dulu dipendam oleh sahabatmu, pria yang kini menjadi suamiku. Kau bilang, kau tahu sejak lama dia mencintaiku, tapi tak pernah berani mengungkapkan, hanya karena menghormatimu sebagai sahabatnya. Aku dulu hanya ingin menyampaikan isi hatinya padamu, katamu. Tapi tak kusangka, aku yang justru jatuh cinta padamu. Aku salah. Aku terbawa perasaan yang tak seharusnya tumbuh. Katamu, hatimu bimbang kala itu.
antara keinginan untuk memiliki dan kesetiaan pada sahabat yang selalu ada untukmu, sahabat yang telah menampungmu, merawatmu, saat kau sendiri di tanah rantau, tanpa orang tua, tanpa keluarga. Kau melanjutkan, karena itulah aku sengaja menjauh, agar dia punya ruang mendekatimu, agar dia mendapat bahagianya, meski bukan lewat tanganku. Aku diam, tak mampu berkata apa-apa. Hatiku campur aduk. Ada haru, ada sedih, ada lega, ada luka yang perlahan berubah jadi pengertian. Mungkin inilah takdir Tuhan. Sebuah jalan yang awalnya dipenuhi kesalahpahaman dan luka, tapi diakhiri dengan pengakuan dan keikhlasan. Dan kini aku sadar, kau memang pernah menyakitiku, tapi di balik semua itu, ada niat baik yang kau simpan sendiri. Kau memilih untuk terluka dalam diam, demi sahabatmu, demi aku. Maka, untuk itu, terima kasih telah memilih menjauh meski hatimu masih mencinta. Terima kasih, karena akhirnya aku tahu. Bukan karena kau tak peduli, tapi karena kau terlalu mencintai, hingga rela melepaskan. Kau tetap terluka, tapi kau juga tumbuh. Dan aku, kini bisa benar-benar tenang, karena luka lama akhirnya menemukan maknanya.